Mira, grabame ahí porque después la gente no me cree. Tengo dos pares de medias. Los voy a meter en la lavadora. Uno y dos. Y voy a poner la lavadora andar. ¿Ya? ¿Una media, Cel? Una media, mamá. Una media. Y eché dos. No, y eso que ahora aparece una. Hay veces que me aparecen tres medias, una azul, una verde y una colorada.